kohanud Vintsessiga ühes liftis ja äkki on see võimalus tema mulle juba mõelda tänasest seminarist või Eestist ja Tallinnast? Ja oli natukene küll. Vintsess oli väga sõbralik ja positiivne ja talle väga meeldis see kleit, mida ma praegu ka kannan. Tõest on ilus. See on väga kleit. Taani Renda ja Aju. Liivias käsitööle ja printsessile väga meeldib selline lähenemine, kus on kus ressursse kasutatakse säästlikult, et ta väga hindab jätkusuutlikkust just moebrändide puhul ja ta näeb ise ka suurepärane välja ja valib ka oma rõivastustele järgi, et bränd oleks jätkusuutlik. Aga kes siin veel üldse, kes üldse oma moodi sai näidata printsessi? Kes siin täna olid? Peale Taani ja Jaju brändi näitas oma tooteid ja tutvustas oma tootmist ka Reetaus Eestist. Printsessile väga meeldis meie konseptsioon laulupeosärkidest, kus kasutatakse samamoodi tootmisjärkidest valmistatud T-särke, mis näevad väga ilusad välja, et meil on selline innovatiivne suhtumine moesse ja laulupeosse, et ta oli väga valmistunud sellest. Ja modellid olidki tegelikult täna siis tavalised inimesed, mitte modellid, mitte professionaalsed modellid, nagu Helen, nagu Piret. Helen on Loovesti juht, ja kes ka korraldas tänast üritust, Loovesti turundusjuht. Ja Piret on Nordea Panga turundusjuht. Nii et oli tore üritus.